Iya, gaya di kuduek nan di balai nyan, aku meunan-meunan kuduek nan tahe, kuputra dan kupike. Kan keudroe kupike, keu awak ka. Keu awak droe keu nyoe watèe kawoe teungoh, sabab ramé geutanyoe inoe yatim. Na di antara awak droe keu lôn peubuet, meurumoh beutan. Nyang peugah hana rumoh mak teuh. Geujak mak keu keunoe geujak jok droe keuh. Abiya nyoe ka lôn jok droeneuh. Nyoe ka jeuet keu aneuk droeneuh. Neujaga, neupeubeuet, neubi bui. Peue nyang na mudah. Neumeudoa keu lôn, neumeudoa keu adék, neumeudoa keu kamoe, neumeudoa keu lôn, bék lôn peutimang adék jih gampông. Nyoe lôn duek bak rumoh gob, ka hana kateupeue nyan rumoh gob. Karena meuninggai ayah teungoh manyak keuh. Kateupeue droe keu lam rumoh nyan, soe po rumoh hana kateupeue. Ilôn lôn teupeue karena teugeujak mak droe keu keunoe geupeugah hana rumoh keu lôn. Teungoh tateumiké, kiban cara ikah kawoe gampông beuna rumoh. Dan na ureueng nyang ka tapeugah rumoh. Tho, nyang ka hôi lé awak kah limé, jih nan droe tho lé. Hôi kah? Pak keumain? Nah, ikah mereka bata-bata droe ke rumoh buleuk. Rumoh lôn. Nyan jih yatim ni, na ka duduek, na ka duduek buet. Tanyong mak droe. Nyoe kon lôn peugah keu jih, nyang laén harab sama-sama di nanti. Igat nyan, idong kuéh. Kana gilai ka pek kuéh nué. Ha? Mangkanya. Enggak kau nang. Saboh inan jih siwéh. Saboh i phôn nyan, saboh i kah nyan siwéh. Na ka tahu awak hôi ka cukup nyan. Awak hôi phôn na ka tahu. Ka cukup deh, bèk. Ha, situ. Bèk, tu kagak kai ka. Nyan igat nyan, ayah geuh meuninggai di rumoh sakét Bireuen. Hana rumoh geuh. Geuduek bak rumoh gob leukoh. Ngon adék geuh dua droe. Mak geuh sidroe. Watèe meuninggai ayah geuh nyan, hana mupat manoe, hana mupat jeunazah. Karena hana rumoh. Dudoe puwoe teumanoe bak rumoh keuluwarga, bak rumoh syedara. Lôn hana lôn turi geuh nyan. Watèe nyan lôn hana lôn turi. Geujak gurèe Khalili keunoe dayah, geujak peugah bak lôn, "Abiya keujadian di Paih Pulo Rangkiléh, na sidroe aneuk yatim meuninggai ayah di rumoh sakét, jih awaknyan ka yatim, teumpat tinggai hana. Keujadian watèe meuninggai meunoe-meunoe, meunoe-meunoe." Ubé raya lôn mo, "Ya Allah, pakon lagèe nyan umat Nabi Muhammad." Weueh, meunan, beutôi weueh. Pakri keuh, ya Allah. Pakon lôn nyoe jeuet keu ureueng gasien, pakon neupeugasien lôn, ya Allah, andai kata neupeukaya lôn, ya Allah, inoe lôn peugah. Tapi hana mampu, hana péng. Ilôn kalon aneuk yatim inoe dayah watèe nyan, hana bibi. Han sép teumpat beuet, meupikiran, meubeban. Lôn boh malèe lôn teubiet di dayah, lôn teubiet keunoe keudè, lôn teubiet di dayah keudè. Lôn meurumpok ngon Pak Camat, lôn meurumpok ngon Pak Kapolsek, lôn meurumpok ngon Danramil, lôn meurumpok ngon ureueng rumoh sakét, lôn meurumpok ngon ureueng KUA, lôn meurumpok ngon awak MAN, lôn meurumpok ngon awak SMP, lôn meurumpok ngon ureueng MHM, lôn meurumpok ngon ureueng keudè jineuk. Lôn lakèe péng ubé-bé na mudat. Na aneuk yatim mipah hana meupat tu. Alhamdulillah. Geubantu lé ureueng bacut-bacut sapo. Teumasok na bantuan dari awak dayah nyoe. Lôn peugah ceurita bak awak dayah. Watèe nyan, 2 thôn nyang ka u likôt. Padum thôn ka kamé nyan? Dua. 2 thôn nyang ka u likôt. Lôn peugah i balè teungoh meudalai. Até meudalai malam Jumat. Gohlom tamong keunoe keu meuseujid. Na aneuk yatim mipah hana rumoh. Na péng bak wakaf 10 ribèe sapo tameuseudeukah. Minggu keue nyan Jumat keue tacok péng nyan. Ramé-ramé aneuk yatim inoe dayah dan nyang kon yatim biak pok céléng. Jak jok péng 10 ribèe sapo. Cok péng nyan modal phôn, lôn mita péng ilôn BO, óh lheueh nyan geujok péng lé ureueng dari Malaysia. Nyang geukeudua lé Kak Maulida nyang jak-jak keunoe, Kak Maulida jeuet lôn teungoh. Geupeusapat seudeukah nyang di Malaya na meurumpok péng 15 juta sekian. Geukirém keunoe. Peusapat-peusapat jak peugöt lah rumoh. Alhamdulillah, ka lheueh na rumoh geuh nyan. Dudoe lôn kheun, droe keuh nyoe rumoh ka na. Nyoe lam minggu nyoe, ju lam rumoh nyoe meusigoe minggu. Lôn peugah bak keuchik, minggu keue neuintat dayah. Alhamdulillah, ka geujak intat dan ka 2 thôn inoe sajan geutanyoe. Meunyoe simé iplueng, nyoe lôn hana kuseutôt jih, rumoh kucok pulang. Nyang ka deungoe, nyang ka ramé buah. Lagèe awak deungoe. Óh watée lôn jak barô that thon nyang ka u likot, lôn teubiet, nyang ka jeuet lôn teubiet nyan ka lôn amai nyan. Ka pike biasa geujak, jak lé keunoe, jak lé keudeh keudroe. Meutateupat gata, hai, kon kuteubiet ku amai. Kujak peugah bak ureuëng di luwa dayah, bak pat nyang na, na aneuk yatim, na ureuëng gasien ngon dayah nyoe. Neujak u dayah, neujak aneuk kalon. Putra, bak neujak duek. Duek. Kubuet ka, kubuet jih, kau na kubuet. Di meujin ka. Ha, empat contoh lom. Tapi ni pasti tacok. Nyang na tacok kadang ka jeuet keungkot jih. Nya. Nya. Tamita péng ramé-ramé ngon di luwa nyang jak-jak keunoe. Mita péng ramé-ramé jak bloe tanoh. Tanoh-tanoh tabloe. Nyang peunteng jih beudampai duek. Sidroe Karun nyang ka plueng di dayah nyoe nyan tanoh nyang ka lheueh meubloe tacok ulang. Taloe ngon tanoh nyan. Meunyo hana malém mandua ngon abang kah na kubi rumoh nyan. Rumoh-rumoh na jadi tapeugah. Keupeue tapeugah rumoh gurée mata? Lôn jak mita seudeukah phon nyang ka u likot di ho Jawa. Na peungajian di Jawa, di Jakarta ngon ureuëng Aceh, lôn peugah tieb malam. Tieb malam peugah that-that. Na rumoh tageujok lé ureuëng na bacut-bacut sapo. Di antara rumoh nyang tapeugöt, nyoe lôn peugah, keu ngat ka teupeue putra nyang teungoh taseumike lagée nyoe. Rumoh nyang uji. Hana nyang uji, ya? Ka teupeue nyang uji? Ha. Peugah bak nyang uji, hôi ka, apa nyang uji? Apa nyang uji? Oh. Di bilék, kubui. Kudai kubui nonton sampai di mana bilék? Ayo. Ha. Peugah singoh teupeu lom ayo. Mungkin tayue angkot, ri seumayang jamaah, nyang singoh jih kuika mungkin. Woe jih, rumoh jih beugöt. Nyang pai macam ibu. Gak peugah lé miwa jih. Nyang keujeuet awak droe keubeue kompak inong dayah, meunyo ka teupeue na ngon geutanyoe hana teupat duek, ci meuli péng ramé-ramé. Hidupkan sosial nyang pernah geupeulaku lé Nabi Muhammad. Ngat bék meuilanya umat inoe lam donya. Tan bantu-bantulah. Lôn cok péng ata seudeukah ureuëng jak peugöt rumoh Teungku Muji saboh. Lôn peugah bak Muji, nyan Muji rumoh lôn. Lôn mita péng, meunyo hana ka patéh, rumoh nyan kulheueh. Meunyo ka plueng dayah, rumoh kulheueh. Kujok keu aneuk yatim laén. Singoh soe tu'oh. Meunyo teukeudi kadang-kadang soe keuneuk tu'oh, sawét geutanyoe singoh kon boh sawét boh. Muh hidup ya. Oh, ayo sawét. Pai teubiet boh ka kuneng, muh. Hanjeuet Allah Taala. Ha, kamoe doa, ya Allah, dan kubeuna bak sawét yatim boh muh dua boh. Ngat ka timang-timang muh keudroe teuh. Geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Nyan péng sawét nyan na aneuk yatim nyang beuet inoe dayah nyoe. Rumoh geukatiri, adék geuéh lam ujeuen, tacok péng nyan bacut, tajak peudap rumoh aneuk yatim, bèk jiéh adék jih lam ujeuen. Na keucék bèk ka plueng-plueng. Teungoh lôn peurunoe droe keu inoe, teungoh tapeurunoe awak droe keu ramé-ramé, beujeuet keu ureueng nyang beuguna donya dan akhirat. Tak usahlah kita menghirau pekerjaan orang lain. Tugaih tanyoe dalam dunia nyoe, nyoe ka tameugeula keunoe. Geutanyoe ka tameugeula, geutanyoe ka takeuluwa, artinya tapeutraseng droe daripada keramaian. Tugaih geutanyoe nyang teungoh tapeugöt lagèe nyoe, di ateueh rahmat nikmat Allah, geupiléh tanyoe jeuet ureueng pesantren lé Allah, maka ini adalah salah satu daripada nikmat Allah yang terbaik yang geubri kepada manusia. Bèk tajak beuh nikmat nyoe. Ha. Bèk tajak beuh nikmat nyang ka geujok lé Allah. Ha, maka sadarilah, pahamilah, Allah tetap sayang kepada hamba selama hamba itu tidak melawan perintah Allah. Ha, untuk malam nyoe tapadai oh no. Ha, tapi tapeugah, nyoe malam nyoe lôn peugah lom. Nyang ka na ie seumayang, duek beugöt tapusa. Nyang hana ie seumayang bèk surak-surak. Nyoe malam baroe teuka surak lôn samji ka ikon batèe keunan. Soe surak lôn samji? Hana lucu-lucu nyoe. Au, au, mumpun. Hana peureulèe. Watèe di azan, bèk tadeungoe su ureueng peugah haba. Tameusah-meusah mantong deuh keudéh balée, sabab ramé-ramé keuh. Taturi ulôn teuh tapeutôi lam kulah pih. Teungoh azan jipeugah haba, han deuh klo punyueng tadeungoe, adak peutalikin ureueng maté teuh. Watée geutanyong lé malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" han deuh tadeungoe klo geutanyoe. Ka lheueh geupeugah lam kitab nyan, ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Bék inoe i donya, tanyoe peungeuh punyueng, teuka maté teungoh ka klo. Bék peugah haba teungoh azan. Lheueh azan, langsong seumayang sunat. Lheueh seumayang sunat, kaman. Bék mayeuem-mayeuem bak kulah. Ha, bék mita-mita batat, bék batat-batat droe. Ci usaha beujeumot. Lheueh seumayang ka beureh, ka lheueh jamaah, ka lheueh wirid, boleh. Treun beuet, meuulang mandum. Hanjeuet hana, hanjeuet takalon ureueng wéh-wéh. Meuulang kitab nyang beuet. Bék kubangai-bangai droe inoe hék that tamita péng. Ilôn kumita péng uroe malam kon kuak ibu ureueng bangai. Teungoh ka usaha ureueng beujaroe. Beuna akhlak, beuna moral. Bék jak pabéh-béh péng lôn inoe. Hék kumita uroe-uroe malam, rata ureueng kulakée. Nyang peunteng awak droe keuh beunormal lagée aneuk miet laén inoe lam dayah nyoe. Dan gata nyang mantong na ma, mantong na ayah, nyang mudah raseuki geubri lé Allah, bék kajak peuleumah-peuleumah péng awak kah bak awak laén. Bék meuteumé sidroe keu na ureueng syik keuh, sidroe keu na péng nyan itu, hanjeuet, cemburu sosial gob. Inoe lam dayah sama mandum, nyang ka trok keunoe aneuk lôn. Mé ka trok keunoe jeuet keu aneuk lôn, lagée tapeugah meunan deungoe, mé hana bék tinggai nyoe. Na ka deungoe mandum?